Иуа Абас-иԥа Коӷониа ихәыҷра шықәсқәа мҩаԥысит дахьиз Кәтол ақыҭан. Араҟоуп уи апоезиахь имаз абзиабара ахы ахьыҵнахызгьы. 120 шықәса раԥхьа аеҵәахә еиԥш икаԥхаз арҿиаҩ ду, 24 шықәса ракәын ихыҵуаз иԥсҭазаара даналҵуаз. Иахьа иҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп аԥсуа литература арҿиаразы зылшарақәа рацәаз, зышьаҭа бзиан иаанзыжьыз аԥсуа ҵеицәа рыхьӡқәа, рҳәоит арҵаҩцәа. Дара иазгәарҭоит Иуа Коӷониа есыҽны иҩымҭақәа ишрылацәажәо, ахәыҷқәа аҭоурых ишазхьадырԥшуа. Убыс усмҩаԥгатәык ҭаҳҵааит, Иуа аҵыхәтәантәи амшқәа ичымазара иахҟьаны аҩныҟа даныгьежьы, убыс ираҳаит иҭаацәа, Џьгьарда иҟоуп ӡҭыҽҽак, убри аӡҭыҽҽаҟны зҽызкәабо ичымазарақәа ихҟьоит ҳәа. Убри анраҳа, асакаса данҵаны, уажәшьҭа иԥсуаз ауаҩы убра дхаргалоит. Убра дахьхаргалаз аҩны иахьагьы еибганы иҟоуп. Ҳхәыҷқәеи ҳареи убри ҭаҳҵааит, ҳцахьеит, иаҳбахьеит, аҩны асахьа ҭаҳхит. Мчыбжьык убра дрыман, нас уи аӡҭыҽҽа иара имыхәеит, иԥсҭазаара далҵит, аха иахьагьы убрахь ашәарыцацәа халоит, нас ишәарыцоит, уа рҽыркәабоит, аха ирдыруама дара убри иаҵаҵәаху амаӡақәа? Убра дхагалан убыс ҟарҵахьан, убригьы ҭаҳҵааит иҿыцны ҳхәыҷқәеи ҳареи. Аҵаҩцәа рымчала еиҿкааз агәаларшәараҿы ажәахә ҟалҵеит аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Индира Амҷыԥҳа. Ҳмилаҭтә литература мацараҿ акәымкәа, иааидкыланы адунеитә литератураҿ имаҷуп Иуа иеиԥш зыԥсынҵры кьаҿны, ԥсра зқәым ажәеинраалақәеи апоемақәеи зҭынхаз арҿиаҩцәа. Иуа 24 шықәса роуп иниҵаз, аха ирҿиаратә мҽхакы ашәышықәса аҽахьнагӡартә еиԥш анархамоуп. Иадызхьымӡаз акәӡам, аамҭа кьаҿла убриаҟара ахьилшаз ауп иџьашьатәу. Иуа Коӷониа ибызшәа ухнамхырц залшомызт, имариан, еихышәшәон. Поетк иаҳасаб ала деицырдыруа дҟалеит Асовет мчра Аԥсны аиааира анага ашьҭахь, дук мырҵыкәа еиҳараӡакгьы зеиԥш ыҟам ипоемақәа анаԥиҵа ашьҭахь. Лирикк иаҳасаб ала иагьа дыӷәӷәазаргьы, уи ихьӡ кашәара ақәымкәа дҟазҵаз инеиҵыху аепикатә ҳәамҭақәа, апоемақәа роуп. Иара иоуп изыбзоуроу аԥсуа сахьаркыратә литература апоема жанрк аҳасаб ала алагалара. Ипоемақәа, шамахамзар, зегьы шьаҭас ирымоуп жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа, ҷыдала урҭ рҭоурыхтә фырхаҵаратә ҳәамҭақәа. Апоемақәа наҩымсрада ирныԥшуеит ажәа асахьарк ду ишаԥиҵаз. Урҭ рифмала ишхырҷамгьы, ритмикатә еибыҭашьа убас иҟоуп, ажәа заҵәык иадамхаргьы ирылхны иузкажьуам. Ибызшәа акәзар, иссируп, ихааӡа аԥхьаҩ игәаҵа иҭалоит. Зхыԥхьаӡара рацәам иажәеинраалақәа рҿы апоет ҳҿаԥхьа даақәгылоит лирик дуны. Иџьашьатәуп иқәыԥшӡаз арҿиаҩы апоезиа ацәалашәареи исахьаркыра хәыцшьеи рыҵаулара. Ахәыҷқәа ракәзар, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәақәа. Лтәылақәа рацәаӡоуп, саҟәыҵыргьы ԥхашьароуп, сааигәа сигәаҵа шкәакәеит, саԥхьа сымҩа лашауеит, схи сыхшыҩ снақәырцоит, сымҩа схымԥошәа сдырбоит. Сымҩа сымҩахыҵ санхаӡоит, сҳәа саҟәыҵыр ԥхашьароуп, сыздыруагьы рацәаҩӡоуп, срыхәаԥшуа санхаӡоит. Агәаларшәаратә хәылԥазы иалахәыз ирҳәон Кәтол ақыҭа ашәҟәыҩҩцәа рацәаҩны ишалҵыз, дара зегьы ҳаԥсуа литератураҿы рҭыԥқәа шааныркылаз. Кәтол ақыҭа даараӡа ибеиоуп ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи рыла. Ари нас иқәуԥхьаӡо алагар, уаа 10-ҩык ашәҟәыҩҩцәа, значит, абра иахьатәи аҿар рпоколение налоуҵар убри аҟынӡа иҟоуп. Урыстәылагьы џьара абас еиқәшәарақәак, цәажәарақәак анҳамоу, сара ақыҭа ашкол салгеит, ақыҭаҟны сиит, аха сара сқыҭа аҷыдара амоуп ҳәа анрасҳәалак, исызҵаауеит, иарбан ҷыдарас иамоу уара уқыҭа, сара сқыҭа 10-ҩык апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи алҵит ҳәа анрасҳәалак, иџьаршьоит даараӡа. Аҵара министр Инал Габлиа иҳәеит сынтәа аиубилеитә рыцхәқәа шырацәоу, урҭ зегьы хаҭа-хаҭала ашколқәа рҿы ишазгәарҭо. Иахьатәи ҳаиԥылара гәахәароуп, аҵаҩцәа аԥсышәа лахьхьаҳәа иахьеицәажәо угәы иаамыхәарц залшом, иҳәеит иара. Кәтол абжьаратә школ аҿы Иуа Коӷониа диижьҭеи 120 шықәса аҵра ахәылԥаз мҩаԥыжәгеит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иалахәу зегьы, ахәыҷқәа аԥхьа инаргыланы, арҵаҩцәа иазыҟазҵо, аԥсшәа дзырҵо, акәашашьа дзырҵо, шәыԥшӡоуп, шәыԥсшәа цқьоуп, убри иҵегь инашәыгӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иуа Коӷониа иаҳәшьаԥа Марлен Гадлиа ҭабуп ҳәа реиҳәеит ахәылԥаз еиҿызкааз зегьы. Абыржәы аакьыскьа смоҭа сшьамхы дықәыртәаны ипоемақәа ҳаԥхьон, Абаҭаа Беслан. Ҳаԥхьан, ҳаԥхьа ҳашнеиуаз, ӡык сықәҭәон иҟалеит. Иҟалазеи, абантәи ааиаӡы ҳәа саныԥшы, егьи смоҭа лылаӷырӡқәа аазаап. Исҳәарц исҭаху убри ауп, Иуа ипоемақәа, иажәеинраалақәа угәаҵа аҟынӡа инеиуашәа абыс ҳа ҳбоит. Издыруада, итәоу абра ахәыҷқәа, ианрызҳалак, Иуа иеиԥш, егьи нас, егьырҭ рыхьӡқәа, рыжәлақәа уҳәар ҟалоит, ара шаҟаҩы ыҟада ашәҟәыҩҩцәа, убарҭ реиԥш урҭгьы иацырҵо Анцәа иҟаиҵаат. Иуа Коӷониа имаҷны ишниҵазгьы, амилаҭтә литература иазынижьит ԥсра зқәым аԥҵамҭақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.